Tineminyaka Tingwe njala kodwa kulo nyaka ndiyayishiya le ndawo ndineminyaka Tingwe njala kodwa kulo nyaka ndiyayishiya le ndawo ibhongo mali buyele ekhaya ibhongo mali buyele ekhaya ibhongo mali buyele ekhaya ibhongo mali buyele ekhaya ndineminyaka ndiyingwe njala kodwa kulo nyaka ndiyayishiya le ndawo ndineminyaka ndiyingwe njala kodwa kulo nyaka ndiyayishiya le ndawo ibhongo mali buyele ekhaya ibhongo mali buyele ekhaya ibhongo mali buyele ekhaya ibhongo mali buyele ekhaya hayi woyikile